Tisnuo se. Ajde, kazat ću ono. Ajde, ali snimaj, lijepo da nas se vidi lica i čekaj, instrumenti. Kako ono beše? Pa si mu uključio snimanje? Ja sam uključio. E, dobro. Ajmo. I, ali snimaj nas, nemoj dole. Yes, do it, tri, akna! Jesam završio sa svojim. Evo još jedno, teraj u nastavku i pa... Samo još jedno i to je to! Samo još jedno i to je to. Uvijek ti ko meni, uvijek ti ko meni, uvijek ti ko meni. Ali snimaj ga sad najbolji. Čuj. Ne kuće ne možeš. Yes, do, ti, hvala! Ovo je dobar snimak, ja mislim. A? Nekako smo navalili.